Kardom nili sami moromi phangchupi Pini Hills Time Karbi Anglong Thanji bang non ang tonga berta pen arjupon sina. COVID-19 akisonang ke bad boma jokla nikrep ho jokrep ho lockdown ke bad ko ka joine chengbiri PS rong troksi arada tuma phan penang an ke cholong likison ke boy atuma phan pini por phai AC asap sovet sita chengbiri PS local committee secretary borsing belapen President lapen arisang ho tumpen chelang petpen larong troksi arada tuma phan ke chuasang lin kep ke pajir pon lapen rong troksi arada tuma phan sangkipi pahuman pet hekapot hawar arada tumta ning arong pik lapen lason ke chulong le ki junlong le ahut nang kerap thegapota kachoro pajir pon dongka mukampen Robinson Rongpi report Hills Time Karbi Anglong. Singgung pe menon menon semain nak phone sedang dah. Ama. Bang we sana kulun dah lo. Aman menes ke menes dah hadi. La sedata long ke maintain don ta. Inut bang ini atum bang patsit ni. Atum loy pi poni bang ya. Jaga ta ini. Yes dai sanda biasa kuripo. Kali. Ala alum long ane gari bi La puno ho turun sang ho. Bang kri ini amun bang denoi. To sang kilong lo penang ning karong igma karong re. Karong lo di. Tang ni lin kon an sinang ni tum kilong punik lo. Lin kep ke. Tanon nang ni tum nang lita rong cek lo ma. Rong cek. Rong isi belo di. Nang limen ke. Sikuti mungpi. Rong cek pen. Entang tinang ni tum las sang nang ni tum karta sang ma mate pinelak non COVID-19 ka thang las to work pen asang lo. Karabe. Tang ni nang ni tum dak piarong iglo dak bang ke. Cengbiri ku piarong igne. Pusang timung rong. Tang tinang ni tum non kebang nang hilu ig ulang ma. Hilu ig ulang. Kon ke hilu dolang kon kilometer doleng. Meter si dolang di. Nang limen ke. Pig ha? Larong hang. Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Akimi Mukul Kumar Saikia ACS Aphansi Hill Area Department Dispul Pen Akimi Arpu Kepekpon Duarbaguri Constituency Kaparlo Daithor Police Station Adung Upper Daihori PWD Atowar Thangnat Sarkar Atum Kachilang Kachari Avedet Penajok Rongpho Rongtrok Aradatum Kedam Kebang Kisung Sarkar atum thangnat akerap tapale damde asonsi thekpon nonglo sarkar pensai khiatum mate PWD a department atum amina asai sita kachiklem pon kavedet asonsi do puse upper daihori aratum nangche than pon athe PWD asai khiatum achiklo jonwang abainong sita sarkar pen kipi pon lake sarkar atangka kapana hok asonsi do pusi hadak hawar arat mate upper daihori aradatum chithanpon riti lasi KAC Kachari abang phiatum kache langdu nangji kinang sot asonsi do pusi hada ke do aradatum nang chethandun lasi prabjin pen towar abang nang piason teme parji pusi upper daihuri arong aradatum nang chethandun MAC ningkan phochok di dogdog ason lo ladak upper daihuri aradatum misen pen towar ke dam abang kavedet asonsi do pusi hawar aradatum nang chethandun rinti daithor pen amusingti report Hills Time Karbi Anglong. Rangsali ahawar mesen atowar nonanta celenglong lelang pusi hadake do aradatum thekponlong lasonsi local MSC chichak tekang alam stame do pusi nang jethandun Assam Assembly aprang stame MLA election abang jongsi ki hailoli pute nili tuma phan mesen towar pen nang pipo lapen daithor pen adolong pustame mesen penang selam pipo pusi lamchak pitekang pusi hadak rongsali aradatum nang jethandun Tangte labangso alam chakonadlo ke damtang jong sinang klem pipon pedet pulote kewangji arni MSC kilika hutke nilitum vote nang jogje pusi klardak penang pachini dun lasi MSC election abangke akaprek singwai nang kokpo pusi rongsali ahawar arada tumpet nang chethandun rinti
lasi MSC sitame ningkan pho chokji dok doklo lasi thangnat akaching thur sitame nonputa chithek ponlong le langke chitherak me alam lopu hada ke do arada tumpen nang chithandun Karbiang long sita lunkan arjan penang an kase thangdolo lasonsi det PR lo kangker dokoga phisita me rong thilu lapen rong plimplam araratum rong thilu production pu amen irponsi kechengsi apharman akimi lunkan arjan ingpupon alun amen lake nangra jepusi lunkan amen irpon bangso alun kanalong kacheparjan pon lake Edwinson Hanse lapen lirbonti mung piatumsi cheparjan pon bangso lamarjana long producer bapuram rongpi singer Rustom terang lapen Amputok BP Director Samson Ingti Atumsi Cherap Chitoponsi Rong Thilu Lapen Rong Plimplam Ahawar Aparman Kechengsi Lun Arjan Paklang Ponsi Pinik Rong Thilu Committee Holalong Ingpupon Lapen Bangso Lun Arjan Laki Rong Thilu Production YouTube channel along si Longpon Popusi Thanpon Bangso Lamarjan Kangpupon along Aluhi Aman Pen Rong Thilu Production Producer Bapuram Rongpi HKA Maipu On Teron HKA Konchon Bangjir Jar Singnar KSA Borjan Regional Maipu Nobin Rongpi Lapen Rong Thilu Along Ongdun Rat Sai Klembang Lapen Rong Asaratum Chitongdun Manjapen Junison Rongpi Report Hillstam Karbiang Long Aprang si bangge lalon ningarong chipik lo ani tum la rong thilu rong plam ha bare kai ke da chathan du ni tum therak re pin ni chathan ni bom lo ni tum ha bar ge hok pa phipik ni tum longe lunse po lunse pi che paljan bang phu bang phia phur ki mo le chiridam sida meni tum non puta che thek long le asi la hai kemang pen pini la bang so nangra je po alunal jan kang pu pon pen isin ningarong pik ladak rat akang hon kwan longji long lene bangke rat si mo phinang than ekpo jani tum la rong thilu rong plam cherok tok abang phu bang phi po men pen ni tum a hokpet bang ningarong pik athe lason production a house la penan par dadak che paljan bang phu bang phi la pen lun se po lun se pi a klim kirik pon la bang so ke thek bang ni tum ningarong chi pik lo si rong thilu production hin ben pini ka paklang pon nangra je po la marjan la ke langnu langmi bang chi de ta ni tum la rong thilu rong plam hawar bang ke chengsi alunal janik lo lamal jan ke dake heloi gwing alam lo seta lunal jan jani tum long ke la ke chengsi kla aposi la bang so kang pu pon thega pot bang ke rong thilu production atom phan suri suri ka churo pajur dani la so lunal jan long bang ke rong thilu production buke la ke nili tumalong nang cherap dun jasamer la non ki thurmi owe mi tum si bang ke claim ke dam sidak kacirap dun lok pu bangke nili bidi sore la pe nili lam thean ver lo non amat bangke se ke bang journey amat bangke nili unana son jeda me akko cerap dun thuik bomji bangge rong thilu production hin pe nili tum sita me aljab dun ikluk ji si rong thilu production hin ben ke bang journey bangke jasemer la lunar jana bang ni tum puthot ka bondaji phan chi sik pon thuik pon etum ni tum la bidi sar sar ba puram rong pia ka he man chingwai si la pe non prapjin pen nili methang mata lun tok de da bang phu apose dak ni tum hawar tum phan lun se polun se pinon nang ka chejor mi tum do posin nili methang amata me lun tok pip si lun aking kam da me pa chejor ek pola penan par ta la cherok tok aphan awareness ki pipon je puthak la pathi hek pen la marjan so non lam ka samar o puthak ta me tum semar ponji la penan par ang sini tum aking kam chejor bom dam bom pen se aro arong intang lo putang te ni tum ki bang journey la marjan afur ki mo ta me ni tum dak pen padu poniji ni tum ladak rong thilu production labang so kang pupon labang so mailong pini che parjana bang phupen chenglok lapen labang so production along claim kidam abang phu bang phi ki bigiti lang tu padu mana me di choro lo lasi pini niliphan producer lapang so along nili ke chirap du nang ko ka thegela lo hakku pen dame nili film po bostu ni hang pik lapen hakku ke la lo non son labang so along ki kem son soni ki chok dam de du kok la thek sithame kadu kawe karbing lo rat tame nang dia pu pusi chuniri lo athima da ke mupe tame lutum teron sar me than lo lada ke la son bang ga be pinlang film e badal tame la lun kan pu tame avila lasi non si pini si paklang chenglang las ka kang pu chenglang pining 2021 aning kan si lasi mathalo ni tum tame aprang ke ilutum dagarat tame film la pen la
lun kan tami aning hang pik pik duk pik tami amit hang yong jung dak pen ke acting dah dak pen cepak lang bang ke avidet na so put hang yoni si mili tami kamat ha lo la non owi mi tum lason bang bang adimoson kunani dokmuka kunani hamren kunani puna bokojan surajan la hai tung ke lason klang actress actor pen chenglok kitok writer lapen singer lahai dak klang piglo tami tum dak angbong ki klang adet kopi poma la sojo ni si nilimit hang tami alang tung lo me chirab dun lo lapen non kirang tami an so se alang tum long chirab dun alang lapen labang su rong thilu production puke anu si kapakar je phan anu si kapami je phan si bor idun bom pu si nilen pen lamchak pilo asi nilam thela pan sing ton ko Super B Libom sitalo ng manji Nang kanghon ni manji Nang pensi ni kay ring meji Nang pensi perbi bocheji Nang pansi sing vi ching samji Pini abierta ke lapuan si kangton iglo lang igbom tami Hillstime Karbianglong Kardam.